2018 Cadillac Escalade con problema de falla en el cilindro número 4. Esta Cadillac es de la cuarta generación. Vamos a revisarla. Con el escáner Autel que estamos utilizando podemos irnos a donde dice Misfire para revisar qué cilindro está fallando. Como podemos ver aquí, el cilindro 4 está inoperativo, no está trabajando. Vamos a hacerle algunas pruebas. Bueno amigos, cambiamos de posición la bobina número 4, que es la segunda, por la 2 y sigue el problema. Ahorita vamos a quitar la bujía a ver qué está pasando. Hemos retirado la bujía y vemos que tiene como que está húmeda. Vamos a revisarle la compresión. No creo que con este millaje de 30,000 millas tenga un problema con los inyectores. Vamos a revisarle la compresión. Aquí le vamos a chequear la compresión. Está conectada en el número 4. Vamos, Samuel, dale. Como podemos ver, no llega ni a 60 PSI o PSI. Este carro tiene un problema con un botador o un lifter. Está dañado, colapsó. En este carro está nuevo, amigos. Así que si tienen un Cadillac con Misfire, ojalá no tengan este problema. Saludos.